Dito tayo ngayon sa Novaliches. Yan, mag-update tayo ng mga ukayan dito. Yan, may pupuntahan tayo. Tara, samahan nyo ako ron guys. Let's go! So, what's up guys? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. Dito tayo ngayon sa Forest Hills sa Novaliches. Yan, sa likuran ko, new arrival sila ngayong araw na ito. Yan, tara guys, sa painintay natin. Pasok na tayo sa loob. Let's go! New arrival sa Fashion Delight. Ayan, ang daming tao. Ayan, nagkadumugan na guys. Ayan o, sobrang daming tao. Si Sir, ang dami na nakuha oh. Guys, so sobrang daming tao ngayon. New arrival sa Fashion Delight Novaliches sa may Forest Hill. Bago natin simulan ng video, kung napadaan ka lang sa aking channel, subscribe kung bago ka lang, at pakipindot na rin ang bell button para updated po kayo sa aking mga video ang ina-upload. Tara, simulan na natin. Let's go! Unahin natin tong Jordan Ultra Fly 2. Ayan, medyo malaki ang size niya, size 12. Ayan, may insole pa siya. Ayan, sa mga size 12 dyan oh. Ayan, medyo may konting dumi lang, pero wala siyang sole step. Ayan, wala pa siyang upod guys oh. Ayan, ayan ang price niya 3.8. Ayan, medyo pricey pa kasi kat yun yung arrival lang nila. Ayan oh, baka magustuhan nyo to oh. Ayan, konting linis lang. Jordan Fly 2 X White. Ayan, solid, panalo. Susunod natin tong Adidas na Boost. Yan, pang basketball to guys oh, halos bago pa. Ayan oh, Adidas Hoops. Yan, pang basketball to guys oh, halos bago pa guys oh. Yan, ang price niya 3.8 din. Yan, medyo malaki ang size na ito guys. Yan, size 11. Yan, size 11 siya, bagong bago pa oh. Yan, Adidas Hoops, pang basketball. Yan, baka magustuhan nyo, puntahan nyo na to. Bagong bago pa. Okay, so sunod natin tong Nike na para siyang SB guys. Yan oh, 1.8 ang price. Yan, minimal ano lang siya, yellowish siya midsole nya. Yan, halos wala pang upod guys oh. Yan ang price nya, 1.8. Yan, baka magustuhan nyo to. Yan, size 9.5. Yan, may insole pa siya. Yan oh, solid po. Puntahan nyo na to. Ito muna tayo sa gilid, medyo may mili. Ang daming tao dito guys, punta na kayo rito, new arrival. Susunod natin tong Vans na slip-on. Ayan, 1.5 ang price. Ayan, halos wala pang upod guys oh. Ayan, may insole pa siya, kompleto pa. Ayan, ang size niya 7.5. Ayan, baka magustuhan nyo to. Solid pa guys oh. Ayan, Vans. Yung mga Vans lover dyan, puntahan nyo na to. Sunod natin tong Jordan 1 na Chicago Bulls na low. Yan ang size niya, size 8 oh. Yan, kompleto pa, may insole. Yan, wala pa siyang sole set. Yan, 1.8 ang price guys oh. Yan, minimal heel drag lang siya. Yan, toe drag wala naman. Yan, 1.8 oh. Jordan 1 guys, solid. Yan, size 8. Yan, ito lang issue niya oh. Minimal heel drag lang siya. Yan, baka magustuhan nyo, puntahan nyo na to oh. Susunod natin tong Nike na pang running. Ayan oh, parang may collaboration siya guys. Ayan oh, Chinese oh. Ayan, baka magustuhan nyo to oh. Ayan ang size niya, size 9. Ayan, kompleto pa, may insole. Ayan, minimal heel drag lang siya, 1.8 ang price. Ayan, baka magustuhan nyo to oh. Solid to oh, hanggang panalo to. Sunod natin tong slip-on na Nike. Ayan oh, solid, ang ganda ng design niya guys. Yan ang size niya, size 8.
Yan, kompleto pa, may insole. Yan konting linis lang to guys. Wala pa siyang sole set. Ayan 1.5 ang price. Ayan si sir, isa nating subscriber. Ayan, shout out sir. Ano ang pangalan niya sir? Ayan, Sir Ninong. Sir Ninong isa nating subscriber, may nakakuha siya. Ito solid Jordan, bagong bago pa guys. So 3.8 lang. Ayan, ito may Mizuno pa Ayan solid guys. So may nakita tayo rito sa ilalim, Jordan. Ayan solid guys triple black. Ayan 1.8 lang guys ang price. Ayan, ang size nya size 8. Ayan, kompleto pa, may insole pa to guys Ayan, legit to Jordan guys Ayan puntahan nyo na to, panalo. Wala pa siyang sole set. Ayan, wala pa siyang punit. Ayan 1.8 lang to guys Ayan, minimal heel drag lang siya. Toe drag wala naman. Ayan panalo, solid. Natin tong Vans na checker plug na slip on. Ayan 1.5 ang price. Ayan, minimal heel drag lang siya. Ayan baka magustuhan nyo mga Vans lover dyan Ayan, check natin yung size nya. Ayan, medyo ayan ang size nya, size 10. Ayan kompleto pa, may insole. Ayan puntahan nyo to guys solid. So sunod natin tong Adidas na ayan classic na to guys Ayan, kompleto pa, may insole. Ang price nya 1.5. Ayan, halos wala pang upod Ayan, baka magustuhan nyo to guys, solid pa to. Classic na classic guys. Ayan, ang size nya size 8. Ayan, size 8, baka magustuhan nyo to. Wala pa siyang sole set. Ayan, wala pa siyang punit. Ayan, solid pa. So sunod natin tong Adidas na pang basketball, James Harden. Ayan 1.8 ang price guys solid po. Ayan, minimal heel drag, toe drag lang siya. Ayan, 1.8 James Harden. Ayan, ang size nya size 9.5. Ayan, may insole pa siya. Ayan, baka magustuhan nyo to guys solid po. Ito guys, sunod natin tong another Nike na pang basketball. Ayan, bagong bago pa to guys ang size nya yan 9.5 ay 10.5 pala guys. Yan baka magustuhan nyo to guys, solid pa. 3.8 ang price. Yan, medyo pricey pa kasi new arrival lang nila ngayong araw na to guys. Yan baka magustuhan nyo to, puntahan nyo na, solid. Ito guys, sunod natin tong Yeezy 350. Yan 1.8 ang price. Yan, may insole pa siya guys yan, baka magustuhan nyo to, minimal heel drag, toe drag lang siya. Yan, 1.8 ang size nya size 8. Yan, baka magustuhan nyo to, Yeezy Adidas. So sunod natin tong Adidas na Yeezy, ibang design na Yeezy naman to guys. Yan, kompleto pa, may insole. Yan, ang price nya 1.8 lang guys solid Yan, ang size nya size 11. Yan, wala pa siyang punit, wala pa siyang sole set. Yan solid pa to guys 1.8 lang. Yan, wala pa siyang heel drag, toe drag. Yan, panalo to guys 1.8 lang. Yan, baka magustuhan nyo to, Yeezy Adidas. So sunod natin tong another Nike na pang basketball. Yan, Kyrie. Yan, 2.8 ang price. Yan, wala pa siyang ganong upod guys, 2.8. Yan, kompleto pa, may insole. Yan, ang size nya size 9. Yan, baka magustuhan nyo to pang basketball. Wala pa siyang sole set, wala pa siyang punit. Yan panalo. Ito, sunod natin tong Adidas Superstar na classic. Yan, ang size nya 8.5 guys. Yan, kompleto pa, may insole. Yan, 1.8 ang price. Yan, halos wala pang heel drag, toe drag. Yan, baka magustuhan nyo to guys, solid po. Wala pa siyang sole set. Yan panalo, ganda. Puntahan nyo na to. May nakita tayo ritong Lacoste. Ayan, 1.5 ang price. Yan, minimal heel drag lang siya, toe drag meron na rin. Yan, baka magustuhan nyo to, Lacoste, solid po. Yan, may kunting mancha lang sa midsole. Yan, natatanggal naman yan, kunting linis lang. Yan, ang size nya yan, size 8.5. Yan, baka magustuhan nyo to, Lacoste. May nakita tayo ritong Converse na Jack Purcell. Ayan halos bago pa guys wala pa kaupod-upod. Yan, ang price nya 1.5. Yan 1.5 lang to guys, solid po, bagong bago pa.
Converse na Jack Purcell. Yan, ang size niya, size 10. Yan, size 10. Solid pa, oh. Bagong bago pa. 1.5 lang. Oh, puntahan nyo na to. Sunod natin to guys, Nike Air Max. Ayan, oh. Ang size niya, size 10. Ayan, kompleto pa. May insole. Ayan, oh. Bagong bago pa guys. Wala pa siyang sole set. Wala pa siyang punit. Ayan, 2.8 ang price. Ayan, oh. Wala pa siyang kaupod-upod guys. 2.8 lang to, oh. Puntahan nyo na to. Panalo. Ganda. Sunod natin tong katabi niya. Ayan, New Balance. 1.5 din ang price. New Balance 373. Ayan, oh, solid din to guys. So, wala pa siyang upod. Ayan, 1.5 ang price. Ang size niya, size 10. Ayan, kompleto pa. May insole. No? Solid, oh. Ganda. Sunod natin tong another Nike na Kyrie pang basketball. Ayan, oh. Solid pa to guys. 3.8 ang price. Ay, 2.8 lang pala guys. 2.8. Ayan, sorry. Ayan, halos wala pang ganong heel drag, toe drag. Ayan, medyo malaki ang size niya guys. Ayan, ang size niya. Ayan, size 11. Ayan, size 11. Oh. Ayan, sa mga size 11 dyan, oh, pang basketball. Kyrie. Susunod natin tong another solid shoes na Jordan Nike Sporty Black. Ayan, oh, napaka-solid nito guys. Oh. Ayan, ang price niya, medyo pricey nga lang, 3.8. Ayan, gamsole pa. Ayan, wala pa siyang kaupod-upod guys. Oh. Ayan, ang size niya, size 8.5. Ayan, oh, halos bago pa. Ayan, baka magustuhan nyo to guys. Oh. Solid. Ganda na ito, 3.8. Ayan, puntahan nyo na to, panalo. Grabe. Isunod natin tong Jordan 11 na triple white. Ayan, oh, 1.8 lang ang price guys. Oh. Ayan, halos wala pang upod. Ayan, wala siyang sole set, wala pa siyang punit. Ayan, konting linis lang to. Ayan, may insole pa siya guys. Oh. Ayan, ang size niya, size 9. Ayan, size 9, solid pa to guys. Oh. Ayan, oh, 1.8 lang, puntahan nyo na to. Oh. Susunod natin tong another Jordan na Jordan 1 na team red black. Ayan, oh, napaka-solid pa na ito guys. Oh. Ayan, ang price niya 3.8. Size niya 9.5. Yan, kompleto pa, may insole. Ayan, wala pa siyang sole set, wala pa siyang punit. Ayan, minimal heel drag lang siya. Ayan, ang price niya 3.8. Ayan, baka magustuhan nyo to guys. Oh, solid, panalo. Ayan, oh, Jordan 1 team red black. Solid, panalo. Sunod natin tong Nike Zoom. Ayan, oh, 1.5 lang ang price guys. Ayan, ang size niya 8.5. Ayan, kompleto pa, may insole. Ayan, wala pa siyang sole set. Ayan, may konting mancha lang, natatanggal naman yan. Ayan, halos wala pang upod. 1.5 ang price guys. Baka magustuhan nyo to. Solid po. Baka magustuhan nyo to. Palladium. Ayan, halos bago pa guys. Oh. Ang price niya 1.5 lang. Ayan, ang size niya, ayan, size 11. Ay, size 9.5 pala guys. Sorry. Ayan, 9.5. Ayan, baka magustuhan nyo to. Palladium. Bagong bago pa. 1.5 lang. Ayan. May nakita tayo rito ang Adidas na Alpha Bounce. Ayan, ang ganda ng colorway na ito. Halos bago pa, wala pa siyang kaupod-upod. Ayan, ang size niya, size 10. Ayan, kompleto pa, may insole. Ayan, ang price niya 2.8. Ayan, baka magustuhan nyo to. Adidas Alpha Bounce. Ganda ng colorway nyo. Okay, so sunod natin tong another Nike na Vapor Max. Ayan, ang size niya, size 10. Ayan, kompleto pa, may insole. Ayan, halos bago pa to guys. Oh. Ayan, 2.2 ang price. Ayan, medyo pricey pa kasi kanyo new arrival lang nila. Ayan, oh, halos bago-bago pa to guys. Oh. Ayan, size 10. Baka magustuhan nyo to. Nike Vapor Max. Natin tong another colorway na Vapor Max Nike. Ayan, oh, halos bago pa rin siya. Ayan, ang price niya, ayan, 2.8 din. Ayan, ang size niya parehas lang. Size 10. Ayan, baka magustuhan nyo to. Solid po. Ayan, ito yung kapares niya guys. Oh. Ayan, 1.8 lang pala to guys. 1.8. Ayan, 1.8. Ayan, 9.5 ang size. Ayan, baka magustuhan nyo. Solid, oh, panalo. Isunod natin tong Nike React na 270. Ayan, napaka-solid na ito guys. Oh. Suede yung pinaka whole body niya. Ayan, Nike 270 React.
Yan oh, solid. 2.2 lang ang price guys. Yan ang size niya, size 10. Yan, kompleto pa oh, may insole. Yan, wala pa siyang punit, wala pa siyang sole step. Yan, minimal heel drag lang siya. 2.2 ang price. Yan, baka magustuhan nyo to oh. Solid. Mahal na ito guys. Yan oh. Ito, sunod natin yung katabi niya. Yan, Adidas. Ayan guys, so solid din to guys, so halos bago pa. Yan, halos wala pang upod. Yan, ang price niya 2.2. Yan, kompleto pa, may insole. Yan, baka magustuhan nyo to. Pang araw-araw, pang daily use. Yan, medyo may marumi lang, pero natatanggal yan, laban nyo na lang. Solid pa to guys, oh. Yan, panalo, 2.2. Sunod natin tong another Adidas na Stan Smith. Yan, ganda ng ano niya guys, oh, design. Para siyang 3D. Yan oh, Mickey Mouse. Collaboration siya ng Mickey Mouse. Ayan oh. Halos bago pa to guys. 2.2 ang price. Yan, ang size niya, size 10. Yan oh, may insole pa siya. Yan, baka magustuhan nyo to guys oh. Halos bago pa. Solid oh. Ganda. Sunod natin tong another pang basketball shoes, Kyrie. Ayan, ang ganda ng colorway niya guys, kulay maroon. Ayan, 2.2 ang price. Yan, minimal heel drag, toe drag, konting linis lang sa outsole. Ayan, ang size niya, check natin. Yan, size 9. Yan, size 9 to guys oh. May insole pa siya oh. Yan, flat pa, wala pa siyang sole set. Yan, baka magustuhan nyo to, pang basketball. Solid to, 2.2. Sunod ulit natin tong another Kyrie shoes. Ayan, halos bago pa to guys oh. Ganda ng color niya, kulay blue. Yan oh, bagong bago pa, wala pang upod. Yan, 2.2 rin ang price. Ayan, kompleto pa, halos bago pa to. Yan, ang size niya, check natin, medyo nagtatago. Yan, tingin ko guys, mga size 9 to, size 9.5 or 10. Ayan, baka gusto nyo to, solid po, ganda, bagong bago pa, 2.2 lang. Sunod natin yung katabi na Kyrie. Ayan ang Jordan. Ayan, Jordan React to guys. Ayan o, solid po. Ayan, ang price niya 2.8. Ayan, minimal heel drag, toe drag, kunting linis lang, medyo marumi ang outsole niya. Ayan, ang size niya, check natin. Ayan, check natin, medyo malalim. Yan, di natin makikita guys. Yan, tingin ko mga size 8 to guys. Size 8, medyo maliit eh. Yan, 2.8 ang price. Yan, baka magustuhan nyo to. Solid pa to. Sunod natin itong another Nike na Paul George. Yan oh, medyo may konting ano na siya, fade yung ano niya. Pero kaya pa ng discard yan. Yan, medyo marumi. Yan, alam nyo man, ukay. Yan, may sulat siya rito guys oh. Yan, baka magustuhan nyo pa to. Yan, collaboration siya ng NASA. Yan o guys oh. Paul George Nike, collaboration ng NASA. Yan, 2.2 ang price. Yan, ang size niya 10.5. Yan, may insole pa siya guys oh. Yan, ito yung issue niya oh. Konting issue lang. Yan, tsaka to sinulatan. Yan, baka magustuhan nyo pa to. Solid pa, wala pa siyang sole step, wala pa siyang punit. Yan, minimal heel drag, toe drag lang siya. Yan, 2.2 ang price. Guys, may nakita tayo rito sa baba. Ayan oh, solid to guys. Ang ganda ng colorway niya, Adidas Superstar. Yan, 1.8 lang. Yan, ang size niya 9.5. Yan, halos bago pa, wala pa siyang upod guys. So 1.8 lang to. Yan, solid pa, halos bago pa. Yan, Adidas Superstar Classic. Puntahan nyo na to. Solid pa to, ganda ng colorway niya. Sunod natin tong another Nike na pang basketball. Yan, Nike Air Max Audacity. Yan, 1.8 lang oh. Yan, medyo may mancha. Laban nyo lang to guys, matatanggal to. Wala pa siyang sole set oh. Wala pa siyang punit. Yan, minimal heel drag, toe drag lang. 1.8 ang price. Yan, ang size niya, check natin, baka magustuhan nyo. Yan, 9.5. Yan, kompleto pa, may insole oh. Puntahan nyo na to, pang basketball. Natin tong katabi niya oh. Napaka solid din ito guys oh. Ayan oh, 1.8 ang price. Yan, ang size niya, yan, size 10.5. Kompleto pa oh. May insole. Yan, baka magustuhan nyo to oh.
Solid. Solid din to, Nike. Nakita tayo rito Nike na Lebron. Ayan, oh. Solid na ito guys. So ganda ng colorway nyo. Yan, 2.8 ang price. Yan, halos wala pang kaupod-upod, oh. Yan, check natin yung size nya. Yan. Ang size nya guys, hindi natin makita. Medyo nagtatago. Yan, size 11 to guys. 11 or 12, medyo malaki. Yan, ang problema nya, wala na siyang insole sa loob. Yan, bilan nyo na lang. Baka magustuhan nyo pa to. Solid to, pang basketball. Lebron. So, sunod natin tong Stephen Curry na Under Armour. Yan, ang size nya 9.5. Yan, kompleto pa. May insole. Yan, halos bago pa. Kunting apak lang yata ng may-ari ito. Halos wala pang upod. Yan, ang price nya 3.8. Yan, 3.8. Yan, baka magustuhan nyo to. Pang basketball, ganda. Stephen Curry. Solid. Natin tong katabi ng Under Armour. Ayan, oh. Nike Air Force 1 na triple white. Yan, ang price nya 1.8. Yan, check natin yung size nya. Yan, size 8 siya guys. Oh, ayan, kompleto pa, may insole. Yan, puting-puti pa to. 1.8 lang ang price, oh. Yan, may konting sole set na siya, oh, sa gilid. Yan, normal lang sa Air Force 1 to guys. Yan, tahi naman siya. Yan, baka magustuhan nyo, solid pa yan. So, sunod natin tong another Nike na ibang colorway naman. Napakaganda na ito guys, oh. Yan, ang price nya 2.2. Yan, Nike React Miller. Ayan, oh. Solid na ito guys, oh. Bagong bago pa. Yan, 2.2 ang price. Baka magustuhan nyo to, solid. Yan, ang issue nya, wala nang insole sa loob. Bilan nyo na lang. Ayan, check natin yung size. Hindi natin makita. Yan, size 10 nga pala guys. Yan, may nakalagay size 10. Yan, baka magustuhan nyo to. Yan, bilan nyo na lang ng padding sa loob. Yan, panalo pa to. Nakita tayo rito Nike na M2K guys, oh. Yan, ang price nya 580 lang. Yan, napaka ano lang, mura na to. Yan, minimal heel drag lang siya. Yan, size 6. Yan, kompleto pa, may insole. Yan, check natin yung pares nya. Yan, oh, goods na goods pa, oh. 580 lang, pang harabas, pang araw-araw. Yan, ganda pa, ganda ng colorway. Yan, minimal lang din siya, heel drag. 580. May nakita tayo ritong slip-on na Kenzo. Ayan, oh, solid pa na ito guys, oh. Kenzo, yan, sa mga nakakalam ng brand na to. Yan, ang price nya 580 lang, oh. Yan, kunting linis lang. Yan, 580 Kenzo. Yan, size 6. Yan, ito yung pares nya, oh. Yan, slip-on na Kenzo. Yan, nakita tayo ritong pang outdoor shoes. Yan, size 6. Yan, medyo maliit lang, pang babae. Yan, minimal heel drag lang siya. Ang price niya, oh, 480 lang, oh, pang outdoor shoes. Ganda, oh. Yan, ito yung pares niya guys, oh. Yan, solid pa, oh. 480 lang. Yan, puntahan nyo na to, oh. Ganda, oh. Ganda ng colorway niya. Freaks ang brand niya. Tata ritong Vans na slip-on, oh, guys, oh. Ganda ng ano niya, oh. Para siyang tie-dye. Yan, ang size niya na ito, size 6. Yan, 580 lang. Yan, baka magustuhan nyo to, oh. Minimal heel drag lang siya. Yan, ito yung pares nyo. Yan, pangarabas. Pwede na to, 580. Bunch pa. Nakita tayo rito sa taas, Nike Blazer. Yan, ang size nya, size 6. Yan, oh, may insole pa siya, oh. Yan, ganyan talaga ang design nya guys sa Nike Blazer na to. Kala mo sira, pero ganyan ang design yan. Yan, 580 lang. Yan, baka magustuhan nyo to, oh. Halos wala pang upod guys, oh. 580 lang, oh. Naka Nike Blazer na kayo. Yan, check natin yung pares nya. Yan, oh, solid pa na ito guys, oh. 580 lang, oh. Yan, sa mga size 6 dyan, puntahan nyo na to. Panalo, solid. Okay, so may nakita tayo rito another na napakagandang colorway ng sapatos na to. Yan, Ma'am Tony. Yan, oh, solid, kasyang kasya sa ito. Yan, 580 lang. Yan, minimal heel drag lang siya. Yan, ang size nya, yan, size 6. Yan, size 6. Yan, may insole pa siya, oh. Yan, solid, oh. Ganda na ito. Yan, ito yung pares nya. Yan, shoutout kay Ma'am Tony, oh. Kunin mo na to, 580 lang. Panalo, solid.
to, may nakita tayo ritong Skechers. Ayan o, napaka solid, 580 lang. Minimal heel drag to, drag lang siya. Pwede na to sa 580 oh. Ayan, may insole pa siya. Yan ang size niya, size 6 sa pambabae. Yan, baka magustuhan nyo to, Skechers. Yan, ito yung pares niya. Check natin. Yan oh, solid pa oh, ganda. Yan, 580 lang oh. Mga Skechers na kayo. Yan, panalo. Natin tong K-Swiss na camouflage siya. Ganda oh, 580 lang. Yan, medyo marumi ang outsole niya, pero wala pa siyang upod ah. Yan, ang size niya, size 8. Yan, size 8, may insole pa oh. Ganda oh, ganda ng colorway niya. Camouflage na K-Swiss. Yan oh, puntahan nyo na to, 580 lang. Linis lang to guys oh. Yan, ito yung pares niya. Yan oh, ganda pa na ito, 580 lang. Kunting linis lang talaga. Alam nyo naman, ukay. Yan, 580. May tayo ritong colorway ng Puma. Ganda ng colorway na ito guys oh. Kulay yellow green siya. Yan, minimal heel drag lang siya, toe drag. Yan, 580 lang guys oh. Yan, may insole pa siya. Yan, ang size niya, size 8. Yan, baka magustuhan nyo to oh. Ganda oh, pang araw-araw, 580 lang. Yan, check natin yung pares niya. Ayan oh, solid pa na ito guys oh, 580 lang. Yan, Puma. Baka magustuhan nyo to oh. Sunod natin tong Vans. Ayan oh. Yan, kompleto pa, may insole. Ang size niya, size 7.5. Yan, minimal heel drag lang siya oh. 980. Yan, baka magustuhan nyo. Solid po oh. Yan, yung lace lang niya may mancha. Yan, palitan nyo na lang kung gusto nyo. Yan, ito yung pares niya. Yan, solid pa na ito. Ang ganda oh. 980 lang. Sunod natin tong Nike na Huarache. Yan oh, ganda ng colorway niya. Yan, minimal heel drag lang siya. Ang price niya 1.2. Yan, baka magustuhan nyo to. Yan, check natin yung size niya. Yan, size 7. Yan, size 7 to guys oh. Yan, baka magustuhan nyo to. Nike Huarache. Yan oh, solid pa na ito. Dito naman tayo sa mga leather shoes. Yan, unahin natin tong Timberland. Yan, ang price niya 980 lang guys oh. Yan, ang size niya 10.5. Yan oh. Yan, Timberland, baka magustuhan nyo to. Halos wala pang heel drag, toe drag. 980 lang. Yan, baka magustuhan nyo. Sunod natin to Columbia na pang outdoor shoes. Yan, minimal heel drag lang siya, toe drag wala naman. Yan, may insole pa siya guys oh. Ang price niya 980 lang oh. Yan, baka magustuhan nyo to, size 10. Yan, Columbia pang outdoor. Yan, ito yung pares niya guys oh. Yan, solid to oh. Yan, 980 lang. Natin tong another Timberland. Yan, na mid cut. Yan oh, solid pa na ito, 580 lang oh. Yan, halos wala pang ubod oh. Yan, medyo maliit ang size niya, size 7. Yan, baka magustuhan nyo to, 580 lang. Ito pa, may nakita tayo ritong Palladium. Yan oh, 780 lang oh. Yan, minimal heel drag lang siya. Yan, baka magustuhan nyo to guys oh. Pang araw-araw, pang motor. Yan, 780. Yan, size 8.5 siya. Yan, yung pares nyo oh. Yan, 780 lang oh, Palladium. Another Timberland. Yan oh, 780 lang oh. Solid pa na ito guys oh. Yan, minimal heel drag lang siya, toe drag wala. Yan, 780. Yan, size 8. Size 8 Timberland. Yan, yung pares niya guys oh. Solid pa oh. Yan oh, Timberland 780 lang oh. Puntahan nyo na to oh. May nakita tayo ritong Nike na RYZ. Yan, 1,250 ang price. Yan, ang size niya 6.5. Yan oh, kompleto pa, may insole oh. Halos bago pa. Yan, Nike RYZ. Yan, solid pa oh. Yan, ito yung pares niya guys oh. Yan, baka magustuhan nyo to. May nakita tayo ritong slip-on na DC. Yan oh, 980 lang guys. Yan, minimal heel drag lang siya. Yan, tie-dye pa siya guys oh. Ganda oh. Yan, baka magustuhan nyo to. Solid pa. Ang size niya pala na ito guys, size 8. Yan, ito yung pares niya oh. Tie-dye na slip-on DC.
May nakita tayo rito Ultra Boost na medyo maliit ang size. Yan, 980 lang oh. Yan, kompleto pa, may insole. Yan, halos wala pang ganong heel drag, toe drag. 980 Ultra Boost. Yan, ang size niya, size 7. Yan, size 7 sa pambabae. Yan, pwede rin sa lalaki to guys oh. Sa mga maliliit ang paa. Yan, ano yung pares niya guys oh. Check natin. Yan oh, okay pa oh. Ganda pa na ito guys oh. Yan, size 7 Adidas Ultra Boost. Yan, 980 lang. Susunod natin tong another pang outdoor shoes. Yan, 1-2 ang price. Yan, The North Face. Yan, check natin yung size nya guys. Yan, size 8.5 sa US. Yan, baka magustuhan nyo to. Halos wala pang upod, 1-50 lang. Yan, yung pares nya, check natin. Yan, solid pa na ito. The North Face. Ngayon nakita tayo rito Adidas na collaboration siya ng Vespa. Ayan guys oh. Yan, Vespa. Ang size nya, size 11. Yan, kompleto pa oh. May insole. Yan, ang price nya, 1,250. Yan oh, solid pa na ito. Kunting linis lang. Yan, wala pa siyang upod. Linis lang guys. Yan, collaboration siya ng Vespa. Yan, Adidas size 11. Yan, ano yung pares nyo guys oh. Yan, solid pa yan. Puntahan nyo, baka magustuhan nyo sa mga nagbe-best pa dyan. Susunod natin tong another Adidas na Ultra Boost. Yan oh, water repellent. Yan, kompleto pa, may insole oh. 1,250. Yan, medyo maliit ang size nya. Yan, ang size nya, size 6. Yan, size 6, baka magustuhan nyo to. Halos bago pa. Ang price nya 1,250. Susunod natin itong Adidas Alpha Bounce. Ayan, 980 lang. Minimal heel drag, toe drag lang siya. Ayan, kompleto pa oh. May insole. Ayan, ang size nya 6.5. Ayan oh, 6.5 to guys. Ang ganda ng colorway nya oh. Ayan, Adidas Alpha Bounce. Ganda oh. Solid oh. Guys, dito ko natatapusin ang aking vlog update sa Fashion Delight sa may Novaliches. Yan, kung may nagustuhan kayo, punta lang kayo rito mga guys. Yan, maraming salamat sa inyong pag-antabay. See you next vlog. God bless. Peace out.